yaac maiv dungx gunv ba'laqc hniev, ba'laqc hniev Tin-Hungh bun meih mbuo. Naaiv deix mienh muoz-doic aengx duqv buangh mbuo. Oix zuqc zoux longx nyei. Aengx muangx fin-saeng zunh doz. Zunh doz lorqc, gorngv taux lungh ndiev seix zaangc muoz-doic. Kungx yie ganh zoux hnangv, qiex jiez jienv zoux, kaatv jienv zoux, heuc jienv lungh ndau. Yie mbuo mienh zoqc zoqc nor, zorqv yie daaih zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh meih mbuo muangx oc. Ih hnoi naaiv muangx fin-saeng gorngv waac, mbuo zoux nzunc mingh zuotc jienv longc yiem mbuo nyei maengc muoz-doic. Zeiz nyei lorqc, maaih Ging-Sou nor mbuo zungv lueic mv doqc, mienh muoz-doic hnangv yie naaiv, horpc nyei Ging-Sou zungv lueic mv koi mangc wuov. Muangx fin-saeng gorngv mbuo nzunc hnoi, mbuo lueic mv doqc mv baac mbuo haiz, mbuo zuotc. Yie maiv gaengh zeix meih mbuo, yie maiv gaengh zeix meih daaih yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, yie hiuv duqv meih, yie hiuv duqv meih. Meih gaengh cuotv seix yie zeix meih daaih. Meih maaih meih sin zaangc maaih zinh mbungv, maaih m'zing mbie yie zungv zeix meih cuotv daaih. Maaih m'zing buoz-zaux maaih m'zing jieqv zungv zoux cuotv daaih. Meih maiv gaengh cuotv seix yie yaac ginv meih, ginv ziangx meih ni. Ninh zungv hiuv nzengc mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, yie paaiv meih douc waac bun maanc guoqv mienh. Muangx gaax zien fai mv zien. Yie zeix meih yiem maa ga'sie nduoh hlaax nyeic cuotv daaih, yie aengx goux meih taux ih zanc aqv. Yie fungx meih cuotv ziux deix nyei naaiv bun meih mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc daaih daaih muangx, daaih daaih corng, daaih daaih longc. Zoux Tin-Hungh nyei gong, se gorngv meih mv a'hneiv nyei zoux, ninh yaac hiuv duqv meih nyei. Maiv haaix dauh buatc, Tin-Hungh buatc meih. Hnangv daaih mbuo mingh zoux zaangc hnamv jienv gorngv, maiv haaix dauh buatc yie, yie bieqc jienv lingc dangh ga'naaiv cuotv mi'aqv oc. Se maaih Tin-Hungh buatc nyei. Muangx longx mienh muoz-doic, zien fai mv zien nor. Bingx maiv jienv oc, hnangv naaic jangx jienv oc, jangx jienv bingx jienv, zoux hnyouv fim dongh heix nyei zoux a'hneiv. Ok, mbuo ih hnoi gorngv nyei waac se mbuo aengx mingh mangc dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei zorng-mbenc bieiv zeiv nyei gong-torh. Caux jienv mbuo mingh hitv dangh aqv, muangx gaax ndau wuov, wuov hitv baac buonc liuz, aav dangh aengx maaih da'nyeic nyungc gorngv gaax. Aav dauh maiv faaux mingh gorngv waac, maiv mingh muoz-doic, caux jienv mingh muangx gaax oc. Ih zanc naaiv ninh mbuo dingh hitv kuonx laanh ga'naaiv haaix. Dingh hitv kuonx daaih nyanc ga'naaiv naaiv, muoz-doic naaiv laengz zingh Tin-Hungh naaiv, norm mbenc nzoih ga'naaiv camv ga'naaiv. Naaiv ga'naaiv. Daaih mbuo da'nqaang mingh aengx muangx wuov, muangx zunh doz gorngv Ging-Sou mingh ga'naaiv mbenc duqv longx gorngv mingh muoz-doic naaiv. Ga'naaiv nzangc-nzangc naaiv camv gau, mv fungc naaiv mienh zoqc zoqc naaiv ga'naaiv camv oc, mienh muoz-doic ih hnoi naaiv. Eix loh. Kuv hoz. Hitv kuonx zorqv deix qaqv nyanc ga'naaiv dangh maaih qaqv muangx. Gauh hnaangx hnyouv maaih wuov. Hitv dangh nyanc hnaangx, zanc hnangv mienh muoz-doic. Lamh jiez gorn nor, fin-saeng gorngv, lamh jiez gorn nor. Caux jienv mingh dangh muangx gaax ninh gorngv hnyouv oc, muoz-doic. Dangh haaix dauh fai ninh gorngv waac fai gorngv hnyouv wuov, ninh muangx gorngv. Zanc naaiv nyanc ga'naaiv. Beu loh. Nzunc beu loh. Ok, mingh muangx loh. Yesu Giduc daaih cuotv seix njiec baamh gen nyei ziangh hoc daaih ninh heuc 12 dauh sai-gorx, Bide, Andrew, James, John, Philip, Bartholomew, Thomas mbuo, mv deix 12 dauh sai-gorx daaih, mv deix 12 sai-gorx daaih ninh mbuo zunh doz daaih bun taux mbuo. Yiem ninh mbuo louc jienv njiec daaih mbuo mv deix mbuo duqv zipv, mbuo duqv zipv ninh nyei nduov nyei cong-mengh wuonh zaang yiem mv deix daaih oc. Dauh fin-saeng gorngv waac, naaiv mingh muangx. Dongh deix zunh daaih bun mbuo liuz nzunc hnoi jiex daaih taux naaiv Cing-Nzengc nyei Singx Lingh. Now number four is Holy Spirit. Okay, now I want to talk about Holy Spirit a lot. Holy Spirit wuov, mbuo mangc jiex kaeqv nzaangc ninh heuc 圣灵, mbuo buatc nyei. Wuov dongh nqa'haav wuov norm kaeqv nzaangc deix ngau ngau nor heuc 圣灵. 圣灵 naaic benx Singx Lingh, Holy Spirit. Cing-Nzengc nyei Singx Lingh naaiv ninh ndaangc zinh ninh maiv gaengh cuotv seix ziouc ninh benx Cing-Nzengc nyei Singx Lingh. Aeqv, ninh cuotv seix njiec baamh gen daaih heuc Yesu Giduc. Laangz jangc nduov nyei ninh yiem ziepc nzaangc jaax cuotv daaih yiem nduov nyei daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz 33 hnyangx liuz laangz jangc ninh da'nqaang ninh mingh benx Singx Lingh mi'aqv. Aav dangh mbuo mangc jienv Ging-Sou njiec, okay? John 16:13, However, when He, the Spirit of the truth, has come, He will guide you into the truth, for He will not speak on His own. Why He not speak on His own? See, mbuo mangc norm dorngx gorngv, He will guide you into the truth, for He will not speak on His own authority. But whatever He hear, He will speak, and He will tell you. Lungh ndiev Cing-Nzengc Singx Lingh mv hnangv mbuo, ninh ganh gorngv ninh nyei waac nyei. Hnangv gorngv Yesu Giduc lungh ndiev ninh gorngv, Ei, Bide aac, meih mingh ndiev nduov nyei ndoqc hlen naaiv mbatc mbiauz. O, Bide aac, mingh ziqv mbiauz. O, Bide aac, mv baac ninh benx Singx Lingh nyei sin mienh liuz ninh, ninh mv haih gorngv waac, ninh oix zuqc longc mbuo tengx ninh gorngv waac. Ninh longc fin-saeng, longc mbuo yietc zungv zuangx mienh. Aeqv, mbuo hnangv nor haih caux Cing-Nzengc Singx Lingh jiu tong? Aav dangh mbuo mangc hnangv nor caux ninh jiu tong, okay? Ninh gorngv, Mv baac zien nyei Singx Lingh taux wuov zanc, ninh oix dorh meih mbuo yietc zungv bieqc zien leiz, weic ninh maiv gorngv ei ninh ganh hatc lingc, ei ninh ganh nyei hatc lingc, mv baac fingx ninh haiz nyei ninh oix gorngv. Ninh yaac oix mbuox oix daaih nyei sic bun meih hiuv. Cing-Nzengc Singx Lingh naaic ninh mbuox ndaangc mbuo, se gorngv hnangv maaih haaix nyungc jauv oix daaih mbuox nor, ninh mbuox ndaangc mbuo. Aeqv, ninh daaih mbuox mbuo naaic, dongh mbuo caux ninh jiu tong nyei ziouc, mbuo haih caux ninh jiu tong nyei ziouc naaic, mbuo ganh muangx duqv hiuv ninh nyei qiex, muangx ninh nyei jauv. Cing-Nzengc Singx Lingh naaiv ninh ih hnoi nyei lungh ndiev naaiv mbuo zuqc caux Singx Lingh zoux gong. Dengv Yesu nyei mbuox mbuo caux Singx Lingh zoux gong. Aeqv, se gorngv mbuo haih caux Cing-Nzengc Singx Lingh zoux gong, mbuo daux gaux ninh ziouc tengx mbuo zoux gong. Se gorngv mbuo maiv haih caux ninh daux gaux nor, mbuo maiv haih caux ninh juangc gong zoux nor, Ziouv aac, tov meih tengx, tov meih tengx. Ninh tengx nyei mv baac tengx mv nzengc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei mau nyei jauv yiem haaix, Singx Lingh ninh haih tengx mbuo qaqv yiem haaix, mbuo zuqc hiuv deix jauv. Now, John chapter 14:23. We must working with the Holy Spirit. Okay, John 14 ninh gorngv, Jesus answered and said to him, If anyone love me, he keep my command. Okay, mv mangc mienh ninh gorngv, mienh nyei ninh gorngv, Yesu dau yaac mbuox ninh, Se gorngv haaix dauh hnamv yie nyei, haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc siou yie nyei waac. Ninh oix siou yie nyei waac. The word of my Father will love him, and we will come to him. Yaac oix zoux yie mbuo nyei biauv caux ninh. Now, Yesu Giduc hnangv nor haih zoux biauv yiem mbuo gu'nyuoz. Cing-Nzengc nyei Singx Lingh naaiv benx Yesu Giduc ganh aqv. Aeqv, se gorngv mbuo caux ninh daux gaux nor, ninh daaih yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo nyei maengc caux mbuo bieqc cuotv. Aeqv, mbuo hnamv hnangv haaix, ninh ziouc duqv hnangv nyei.